Óile ki óiye ká? Zo, zo goi. Keén goittám, hoçé zaitam. Tomar mon. Góror mazé ham no gorí buli hoiyóre hoijjé de. Góttu bát no háiyóre neil ói gilám mui. Feçottú bicí búk laiggé. Feç hoóñrar. Ki goittám? Hoçé zaitam? Tiañ táito buli to nasta sóile hái faittám. Zai sai tiañ, ha, Ó bazi, ar to manúic nái. Búk laiggé de no. Tabi tuli go batta tuli kunde háite. Búk laiggé beci, faní óile hái farim. Ó bazi, búk laiggé de, faikki dinor pore de Hóda. Ó, accha, ki faní? Bále, aró to beci hoóñrar. Hoçé zaitam. Ekku ham, ham, ham gorí gorí, enda asé dur dur hamor lai. Ei bondú, bondú. Ham gorí ham lai re, tara ekku zai zai, ham gorí zai. Allah ke de, tara somot ekka ham gorí farim sai na. Ó bái, tuáñra hoóte ham gorí faijjum na? Fariba. Ó bái, góttu baijja niya lage de, hono ham no gorí buli hoi. Beinna to hoijja dide bát no hái, faní ekkán gorí hái re feç hoóñrar. Tóile eto manúic lage de na, tuáñra hoóte gorí. Mui asum de na. Dóro. Tóile lana. Ó bái, búk laiggé de, faram gari, gari bái. Ede foron zaito sar. Ede zaito sar. Ji bái. Ei, ei. Boro tui boro ya. Ekon to ya. Ei dile bone hari. Ei, ya. Ki bái? Aram ma hokke dot. Ai ke diya. Are ke le ki hoye ka? Zo, zo, zo. Za. 10 tiya, 10 tiya. 10 tiya? 1 kezi 10 tiya. Iyó to maf zai. Anga luda. Maf ito hoiye. Haramzada. Ato dibi de, bor gori gala gala diya. Ede dibi hoiye de bhalo. Hodon? 1 kezi. Thik ase. Kinto na ere? Keda? Ei, bos. Iye hoila diyo de. Are, accha. To, illa ya uddá. Dóro hoila do. Hoila dita.